성경을 보면은요, 불신자가 읽어도 이해가 되는 부분들이 많이 있어요. И если посмотреть Библию, очень много таких мест, которые даже неверующие, прочитав, могут понять. 뭐 형제를 사랑하라, 뭐 이런 표현들 있잖아요. 그거 Например, 읽으면, такие слова, как «возлюби своего брата», 그리고 착하게 섬겨라, 뭐 이런 단어들은 불신자가 읽어도 다 이해가 되는 거죠. но даже неверующие знают, что нужно жить добрыми делами, любить своего ближнего. 그러나 불신자가 아무리 읽어도 이해가 안 되는 부분이 있어요. Но есть те места, которые даже если неверующие читают без конца, они все равно не могут ее понять хорошо. 예수님께서 우리에게 영원한 생명을 주었다. 이런 말씀은 아마 불신자들은 이해가 안 될 겁니다. Наверное, неверующие не могут понять смысл того слова, то, что Иисус дал нам вечную жизнь. 예수님이 그리스도로 오셔서 인생의 모든 문제를 해결했다. 이 말도 불신자들은 이해가 안 될 거예요. И, наверное, неверующие не могут понять то, что Иисус пришел на эту землю и спас нас. 오늘 본문에 보니까 그 회당장이의 딸을 예수님께서 죽은 자를 살리는 장면이 나오거든요. 내가 그를 살리러 왔다. 그는 죽은 게 아니다. 이 말했을 때 사람들의 반응을 한번 보겠습니다. И здесь говорится сегодня местописание, один из начальников синагоги, и говорится, пришел и Иисус и сказал ему, исцели мою дочь. 그 38절에 보면은 그 회당장의 딸이 죽었다 할 때 사람들은요 전부 다 울며 통곡했어요. И в 38 стихе говорится, приходят в дом начальника синагоги и видят там смерть, и то, что все люди там плачут. 이거는 뭐 인간이라면 누구나가 자 이제 이 어린 딸이 죽었으니까 젊은 아이가 죽었으니까 참 너무 슬프다. 그 인간적인 정을 가지고 이렇게 했을 겁니다. И, наверное, многие люди плакали из-за того, что каждый из нас умирает, как бы, и из-за того, что из-за грусти. 근데 예수님이 39절에서 이렇게 얘기해요. 그는 죽은 게 아니고 잔다. 이렇게 표현해요. Но Иисус в 39 стихе сказал, что смущаетесь и плачете, девица не умерла, но спит. 지금까지는 한 번도 들어보지 못한, 한 번도 이런 말은 생각도 안 했던 이야기를 들은 거죠. Получается, они от Иисуса услышали те слова, которые они еще никогда в жизни не слышали. 그랬더니 40절에 보니까 사람들이 예수님의 그 말을 듣고 비웃었다라고 나옵니다. И в 40 стихе говорится, и смеялись над ним. 말 같지 않은 소리 하는구나. 아마 이렇게 얘기했겠죠. Наверное, многие люди говорили, о чем он говорит. 그러니까 성경에 기록된 내용을 이걸 아멘 하고 믿는 사람도 있지만 참 말 같지 않은 소리네라고 하는 사람도 있다라는 거죠. И говорится, что также и Библия. Есть верующие, которые, слушая Божье Слово, Библия говорит на аминь, а есть люди, которые не хотят признавать. 성경을 우리가 볼 때 반드시 기억할 게 있어요. И когда мы смотрим на Библию, нам необходимо обязательно запомнить такие аспекты. 사람들이 말하는 것만 가지고 보면은 이해가 안 될 겁니다. Мы не можем понять, если будем иметь только те мысли, которые люди говорят. 반드시 나의 기준, 수준, 표준을 일단 내려놓고 한번 보셔야 돼요. Нужно слушать Божье Слово, именно отпустив все свои мысли и критерии. 그러니까 우리들이 가지고 있는 고정관념이 있죠. 지금까지 알았던 여러 상식들 이걸 일단 다 내려놓고 한번 말씀을 보셔야 돼요. И вы оставьте все свои мировоззрения и все знания, которые вы имеете, а сконцентрируйтесь на Слове. 이거부터가 사실은 어려운 거죠. На самом деле, начиная с этого момента, уже тяжело. 성경을 보면은 우리에 대해서, 우리 인간에 대해서 시작하는 것부터가 좀 생각해 봐야 돼요. Если так посмотреть на Библию, нам нужно с самого начала рассмотреть ее. 성경은 뭐라고 말하냐면 나라는 인간은 도대체 원래 어떤 존재였을까 여기부터 설명을 하는 И 거예요. Библия, она начинает с рассказа с того момента, когда человек говорит, какое я творение, существо изначально. 창세기 1장 27절에 기록되기를요. 우리는 하나님의 형상대로 창조된 존재라고 얘기하고 있어요. Бытие 1:27 говорится, мы те сотворения, существа, которые были сотворены по образу Божьему. 이런 생각은 거의 한 번도 안 하고 사람들이 살아갈 겁니다. 내가 과연 하나님의 형상이 있단 말이야? 이런 생각하겠죠. Очень мало людей, которые задумываются, является ли она по-настоящему Божьим образом. 근데 성경은 처음부터 그렇게 말하고 있어요. Но Библия с самого начала нам об этом говорит. 우리 보고 뭐냐면 영적 존재라는 거예요. И Библия нам говорит то, что мы являемся духовными творениями. 이제 하나님과 소통할 수 있는, 하나님을 인식할 수 있는 영적 존재라는 겁니다. Говорится, что человек является духовным существом, который должен быть для взаимоотношений и понимания с Богом. 그리고 우리에게 주신 축복이 있어요. И также есть благословение, которое было дано человеку. 창세기 2장 7절에 에덴의 축복이
보장됐다라고 얘기하고 있어요. И в Бытие 2:7 говорится, что дана была благословение Эдемского сада. 그러니까 처음부터 우리는요, 하나님의 형상대로 창조된 존재였고 에덴의 삶이 보장된 사람이었다라는 거. Говорится, что с самого начала мы были сотворены по образу Божьему, по Божьему подобию и имели благословение. 그 에덴이라는 에덴스코어 것이 사다. 에덴이라는 것이 정확히 뭘까요? А что такое Эдемский сад? 뭐 돈이 많고 뭐 마음껏 놀고 뭐 아무것도 안 하고 그러는 걸 말할까요? Разве это говорится о том благословении, когда много денег? 에덴이란 말은요, 완전한 만족 상태를 말하는 거예요. Эдем это обозначает то значение, что именно жизнь, которая именно имеет все. 우리는 원래 완벽한 완전한 만족 상태가 보장된 존재였다는 거예요. Говорится, что с самого начала мы, люди, были изначально такими творениями, как совершенными. 전 그게 이게 성경에만 기록되어 있습니다. И только в Библии об этом говорится. 뭐 이 얘기를 이제 불신자들이 보면 말도 안 된다라고 하겠지만 우리 성도는 하나님이 말씀한 거기 때문에 믿어야 됩니다. Конечно, неверующий, услышав об этом, скажет, что за такой абсурд, но верующие, которые вы слушаете, вы должны верить в это. 그럼 왜 사람들이 이 말을 부정할까요? Но если так, почему люди отвергают такие слова? 부정하는 이유는 지금 내 상태가 만족스럽지가 않은 거예요. Причина отвергания людей сейчас, потому что они не хотят признавать то положение, в котором они сейчас находятся. 지금 내 삶이 너무너무 고통스럽고 염려스러운 게 너무 많은 거예요. И сейчас у этого человека жизнь, которая полна страданиями и переживаниями. 그러니 성경 말씀이 이게 거짓말이다 이렇게 말할 수 있겠죠. И поэтому такие люди могут сказать, что все, что написано в Библии, это ложь. 근데 성경은 이렇게 얘기합니다. 이러한 에덴의 축복을 상실하게 된 이유가 있다라고 하는 걸 설명하고 있어요. Но также Библия нам объясняет то, что есть причина, почему человек утерял это благословение. 이것을 깨닫는 게 대단히 중요합니다. И поэтому очень важно это понять. 그것이 창세기 3장 1절로 5절에 기록되어 있어요. И это написано в Бытие 3:1-5. 자, 하나님에게 창조된 인간, 하나님 형상대로 창조된 인간이 가장 행복해야 할 인간이 묘하게도 불행하게 되고 고통 속에 살 수밖에 없는 원인을 성경이 말하고 있어요. И именно Библия нам говорит о той причине, почему человек впал в страдание и в мучение. 그 원인을 이렇게 설명합니다. 인간이 사단에게 속아서 하나님과 분리된 그 사건이 일어났었다는 거예요. И причина такова, что произошло такое событие, что человек отошел от Бога и был обманут сатаною. 자, 그렇게 생각하면요. 아, 우리가 원래 하나님 형상대로 창조돼서 에덴의 삶을 살아야 되는데 하나님과 분리되면서 모든 문제가 나에게 온 거구나. 이런 얘기예요. И это говорит о том, что я отошел от Бога, был обманут сатаной, и все остальные позже проблемы пришли ко мне. 자, 이 말을 불신자들이 인정하지 않을 겁니다. Неверующие люди, они не будут признавать это. 아, 뭐 내가 집안 배경이 안 좋아서 내 능력이 안 돼서 내가 열심히 살지 않아서 뭐 이래서 생긴 문제지 이게 과연 하나님 떠나서 생긴 문제일까? 이거부터가 일단 안 믿어질 거예요. И они будут не верить в это и будут говорить, что я был уже рожден таким, и у меня уже такое положение, а не то, что из-за того, что человек отошел от Бога и был обманут сатаной, и пришли такие проблемы позже. 근데 성경은 그 개인의 인격이나 실력이나 배경 이거를 전혀 말하지 않아요. 모든 고통의 원인은 하나님과 분리된 것으로부터 시작됐다. И именно Библия говорит, что именно причина, основная часть всех страданий, когда человек был отделен от Бога. 이게 선악과 사건이죠. И это и есть событие дерева добра и зла. 이것이 인간 모든 불행의 원인이라고 말하고 있는 겁니다. И это и есть именно причина всех страданий и мучений человека. 그 결과 인간에게는 운명처럼 고통을 피할 수 없게 된 것이다라고 성경은 말하고 있는 И 거예요. Библия также говорит, что заключение того, что у человека это уже становится судьбой, что он не может избежать страданий и мучений. 그래서 인간의 불행에는 반드시 그 원인에는 사단이라는 존재와 하나님과 분리된 사건 이것이 결부된 것이다라는 거예요. И в конце концов, причина несчастья человека заключается в том, что он был отделен от Бога и захвачен сатаною. 자, 그렇다면 성경이 말하는 원인이 그렇다면 이 원인만 바꾸면 달라지겠죠. И если так, если говорит Библия об этой причине, и также Библия нам говорит, как можно изменить это. 그것이 성경이 말하고 있는
중요한 메시지입니다. И это и есть очень важное послание, которое нам хочет сказать Библия. 그러니까 불행의 근원을 바꾸라는 거예요. Говорится, что нужно изменить основную часть несчастья. 사단의 메시지에 속지 말라라는 거예요. И говорится о том, что не нужно обманываться словами сатаны. 사단이 어떤 말로 속였죠? А какими словами обманул сатана вначале? 사단이 속일 때 이렇게 얘기했어요. 네가 하나님 같이 될 수 있는 능력이 너한테 있어. И сатана, когда вначале обманывал, он сказал так человеку: ты можешь сам стать как Бог. 네가 최선을 다해서 열심히 살면 너는 행복해질 수 있어. Ты можешь быть сам счастлив, если ты будешь стараться. 그러니까 네가 행복할 수 있느냐 없느냐는 너의 능력에 달렸어라고 하는. И сатана сказал так: в твоих руках находится, будешь ли ты счастлив или несчастлив. 그래서 사람들이 생각하는 거예요. 아, 내가 노력을 안 해서 불행한 거구나. 열심히 안 살아서 불행하구나. 그래서 모든 불행의 원인이 자신에게 있다고 생각합니다. И поэтому многие люди думают, что причина всех несчастий, может потому, что они не старались. 아, 내가 좀 더 열심히 살았더라면, 내가 좀 더 능력이 있었더라면 이렇게 불행하지 않을 텐데 이런 생각을 하게 되죠. И люди будут думать так, что если бы я хоть немножко постарался бы, прилагал бы усилий, наверное, я не был бы так, как сейчас, несчастлив. 이게 사람들이 가장 많이 하는 불행의 원인을 설명하는 방법이에요. И именно это тот способ объяснить причину всех несчастий человека. 그러니까 모든 불행의 원인이 사실은요, 사단하고는 상관이 없어요. 결국은 사람에게 있다고 보는 거예요. И многие люди думают, что это никакое не имеет отношения с сатаной, а имеет отношение к самому человеку. 그러니까 내가 좀 더 열심히 하면 안 될까? 내가 뭐 최선을 다하지 않아서 그런 거야. 자기를 탓하게 되는 거죠. И поэтому человек начинает обманывать и осуждать самого себя. 그리고 최선을 다하고 싶은데 가족들이 안 도와줬단 말이에요. 환경이 좋지 않아. 그러니까 이제 가족을 원망하고 이제 주변 사람을 탓하는 거죠. А если этот человек не получает помощи от своей семьи, он будет обвинять свою семью, свое окружение. 내가 이런 가정에 태어나지만 않았더라면, 내가 이런 사람을 만나지만 않았더라면 내 인생은 행복했을 것이다 라는 생각을 하게 되는 거죠. И многие люди будут думать так: если бы я не встретился с этим человеком, если бы я не родился в этой семье, то, наверное, все было бы по-другому. Они думают так. 근데 성경은요, 그렇게 말하고 있지 않아요. Но Библия не говорит нам так. 환경을 바꿔봐라. 그게 과연 달라지겠나? 그런 겁니다. Библия говорит: попробуй изменить свое окружение, разве это что-то изменит? 아브라함의 그 조카 롯은요, 환경 때문에 자기 문제가 계속 어려움이 온다고 생각했던 사람이에요. И именно племянник Авраама Лот, он думал, что из-за окружения к нему всегда приходят проблемы. 그래서 어느 날 환경을 바꿔야 돼. 그래서 삼촌 아브라함하고 다투고 나서 제일 먼저 떠오른 게 뭐냐면 풍요로운 땅을 가면, 화려한 땅을 가면 내 인생은 행복해질 거야. 그리고 간 것이 소돔과 고모라로 간 겁니다. И получается, Лот в один день поругался со своим дядей Авраамом и решил пойти в хорошую, богатую землю и пошел в Содом и Гоморру. 오늘날 사람들은요, 문제가 오면 환경을 바꾸면 된다고 생각을 해요. И на сегодняшний день многие люди думают, если пришли проблемы, нужно изменить свое положение. 이 직장이 문제야. 이 직장에 이런 사람이 있고 이게 문제야. 직장을 좀 바꿔봐야 되겠어. 그러면 행복이 있을 거라고 생각해요. Многие люди думают: из-за работы я такой несчастлив, нужно изменить свою работу на другую. Они думают, что так они могут обрести счастье. 그래서 자기 생각에 이런 정도면 나는 행복해질 수 있겠어. 이런 정도면 행복이 보장돼. 그런 데로 향해 갑니다. 실제로 행복이 보장될까요? И многие люди думают, что если иметь свое положение, местоположение или окружение, они могут получить счастье. Но разве это так? 소돔과 고모라 갔을 때 이 조카 롯은요, 먹고 사는 문제는 일단은 해결됐을 겁니다. Конечно, племянник Лот Авраама, он когда пошел в Содом и Гоморру, наверное, он хорошо пил и жил. 근데 그것이 문제가 됐어요. Но это и стало 그 проблемой. 풍요의 땅을 노리는 사람이 너무 많은 거야. 그러니까 거기 전쟁이 터질 거라는 상상을 하지 못했던 거예요. Потому что многие люди хотели попасть в эту землю, и произошла большая война, а он даже об этом подумать не мог. 그러니까 그 전까지는 전쟁 생각을 안 해봤던 거지. 전쟁이란 생각지 않은 문제의 결정. 이런 문제가 또 생길 수 있구나. 처음으로 아마 알았을 겁니다. И, наверное, этот Лот первый раз узнал, что он даже до того, как пошел в эту землю, не мог подумать, что тут война будет. 성경은 뭐라고 얘기하냐면요, 환경을 바꿔서 되는 게 아니라는 거예요. И Библия говорит, что не изменится, если человек только изменит свое положение. 아브라함이 그때 처음으로 깨달은 거예요. 맞다, 나도 환경을 바꿔보려고 애굽으로 가보고 저기
목동들을 잘 키워보고 재산을 불려보고 이러는 줄 알았더니 이게 아니었구나라는 걸 아브라함은 깨달은 거예요. И Авраам на тот момент осознал, что не нужно ему больше туда-сюда в Египет поезжать или там пасти 그래서 быть 아브라함이 пастухом. 발견한 게 뭐죠? 하나님을 바르게 섬겨봐야 되겠다. 그래서 마물의 상수리 나무 밑에서 예배 회복을부터 시작하는 겁니다. И тогда Авраам осознал, что нужно восстановить богослужение, и получается рядом с деревом. 이게요, 불신자가 볼 때는 말도 안 되는 얘기죠. И получается в глазах неверующего это абсурд. 아니 뭐 예배 회복한다고 인생이 바뀐단 말이에요. 그러니까 말 같지 않는 소리로 보일 겁니다. Неверующий скажет, что если восстановить богослужение, ходить на богослужение, что что-то изменится? 근데 아브라함의 인생이 그날로부터 달라지기 시작했어요. Ну, у Авраама с того дня, момент, когда он восстановил богослужение, его жизнь начала меняться. 이게 작은 차이가 아닙니다. 이거를 아느냐 모르느냐 하늘과 땅만큼 다를 수가 있어요. И это большая разница, знает человек это или нет. 그러니까 불신자들은 이런 말을 하면 비웃었습니다. И когда неверующим говоришь такие слова, они смеются. 이런 말을 하면 약간 이상하다고 생각합니다. Если сказать им такие слова, они подумают о вас, что вы какие-то странные люди. 그래서 이 고통의 원인, 두려움의 원인, 제 고난의 원인을 정확히 보는 것이 중요합니다. И поэтому очень важно увидеть настоящую причину всех этих страданий и мучений. 하나님 떠난 문제가 모든 고통의 원인이었어라고 깨달았다면 이 사람은 영적으로 굉장히 중요한 눈이 열린 거예요. И человек, который осознает, что все страдания и мучения с чистого момента, когда человек отошел от Бога, с того дня его жизнь будет меняться. 이거를 가리켜서 영적인 눈이 열렸다, 영안이 열렸다. 이렇게. Смотря на это, мы говорим, у этого человека открылись духовные глаза. 자, 사람들은 많은 삶 속에서 두려움을 늘 느끼며 삽니다. И многие люди проживают эту жизнь, каждый живет в своем страхе. 오늘 본문에 봐도요, 이 야이로라는 사람은 회당장이거든요. 근데 그에게 그가 해결할 수 없는 문제가 나타난 거예요. И сегодня, получается, у начальника синагоги появилась проблема. 원래 회당장이라는 지위는요, 그때 당시에 지역에 시나고그라는 회당이 있었거든요. 그 회당을 관리하는 사람을 말하는 거예요. И в те времена были такие начальники, которые управляли в этой синагоге внутри. 그러니까 이 제사장하고는 조금 달랐어요. 회당장이는 예루살렘 성전에서 일하는 사람이 아니고 지역에 있는 회당을 관리하는 사람이었어요. Получается, они отличались, начальники синагоги, от первосвященников. 이들은 장로들 중에 가장 존경받는 사람을 임명했습니다. Получается, среди самого уважаемого пресвитера избирали. 이 사람은 회당에서의 모든 집회와 예배, 교육을 통괄하는 그를 다 진행하는 사람이었어요. И это был тот начальник синагоги, который управлял всем, что внутри было. 심지어는 그들에게 재판권까지도 이들에게 이름해서 이들은 그것이 지역의 문제를 해결하는 재판장으로 쓰도록 그렇게 했습니다. И также они были такими судьями, которые могли в своем регионе иметь проводить суд. 그러니까 이 회당장에는요, 어떤 면에서는 굉장히 존경받는 사람이고 그 지역의 가장 중요한, 오늘로 말하면 이제 그 지역 수령과 같은 사람이에요. 그런 역할을 하는 사람이 이 회당장이었어요. И получается, начальник синагоги тот человек, который смог как бы вести все, что происходит внутри, управлять. 그런데 그에게 그의 모든 수준, 능력, 권한을 가지고도 해결할 수 없는 문제가 나타난 거예요. Но к такому уважающему человеку пришли те проблемы, которые он даже подумать не мог. 여기 보니까 그의 사랑하는 어린 딸이 불치병으로 죽어가고 있었다라는 겁니다. И здесь говорится, получается, здесь его любимая маленькая дочка умирала. 회당장에는 비로소 그때서요. 아, 내가 가지고 있는 능력이라는 게 정말 보잘것없구나라는 것을 발견하는 순간이죠. И это то место, когда начальник синагоги осознал, что его силами невозможно, оказывается, ничего сделать. 그는 자기가 가지고 있는 지위나 권한이나 명예나 이런 것들이 이 문제를 해결할 수 있는 아무런 능력이 없다는 것을 처음으로 발견하게 된 거예요. И с того момента он первый раз осознал, что с его силами и всем, чем он имеет, невозможно это разрешить. 그래서 이 회당장에는 생각을 한 겁니다. И этот начальник синагоги задумался, 죽어가는 내 딸을 살릴 수 있는 길이 뭐 없을까? что если может какой-то путь, чтобы спасти мою дочь. 그때 그가 번뜩 떠오른 건 뭐냐면 예수라는 분을 들은 거예요. И тогда он вспомнил об Иисусе. 그는 인간의 능력을 넘어서는 어마어마한
힘과 능력을 가지고 있는 분이라는 소식을 듣게 된 거죠. И он услышал от других людей, что Иисус имеет ту силу, которую ни один человек не имеет. 그래서 그는 22절에 보니까 예수를 보자마자 그의 발 아래 엎드려서 애원하며 자기 딸을 살려달라고 요청하는 겁니다. И в 22 стихе говорится, и вот приходит один из начальников синагоги по имени Яир, и увидев его, падает к ногам его. 이게요, 우리가 보면 참 슬픈 일이구나 이렇게 볼 수 있지만요, 자기의 한계를 발견하는 것은 인생의 전환점이 될 수 있습니다. Очень важно, когда человек выявляет свою грань. Этот момент может стать тем моментом, который изменит его жизнь. 사실은 이 딸이 이런 일이 겪기 전에는 이 회당장의 야이로는 자신이 그렇게 무능한 사람이라는 생각을 못하고 살았을 거예요. Наверное, если бы его дочка так не страдала и не получила такой проблемы, наверное, Яр никогда бы не осознал об этом. 이 사건을 겪고 나니까 야, 내가 가지고 있는 모든 명예와 재산과 권력이라는 게 아무 쓸모가 없구나. 그러면서 그는 예수님 앞에 무릎을 꿇고 애원하는 사람으로 바뀌어버린 거지. И получается, именно с этого момента он начал осознавать то, что Иисус является всем. 인간이 자기의 한계를 발견하는 것은 사실 부끄러운 게 아닙니다. И это не стыдно, когда человек может выявить, признать свою грань и 어떤 немощность. 면에서요, 인간이 어리석을 때는 언제냐면 내가 할 수 있어, 뭐든지 난 하면 돼, 이렇게 생각하는 것이 어떤 면에서 가장 어리석은 거예요. Мне кажется, безумный человек тот, который думает, что я смогу все. 실제로 할 수 있다, 하면 된다, 하자, 이게 가능합니까? Но на самом деле возможно. 뭐 잠깐의 의욕은 만들어질 수 있으나 한계를 만나면 그게 다 쓸모없는 것이 돼버려요. Конечно, если стараться можно, но если придет грань, наступит грань, то человек не сможет превзойти эту грань. 나의 한계를 진정으로 발견해야 인생의 전환점을 만날 수가 있는 겁니다. Нужно выявить свою грань, и только так мы можем встретить изменения в своей жизни. 이 제사장, 이 저기 회당장에는요, 그때 비로소 예수님을 찾게 된 거예요. 왜냐? 나의 것으로는 아무것도 할 수 없다는 것이 인생의 전환점을 이때 만나게 되는 거예요. И тогда человек по имени Яир, начальник синагоги, осознал, что он должен встретиться с Иисусом. 한때 사도 바울도 그가 사울로 살을 때 어땠습니까? 그는 기고만장했어요. В одно время, когда апостол Павел жил еще с Савлом по имени, он был гонителем. 그는 자기가 많이 배웠지, 뭐 집안 좋지, 젊지, 아쉬울 게 없는 사람이었어요. Он думал так, что он как бы умный, знатный, уважаемый, что у него нету ничего такого. 그러던 어느 мощного. 날 그는 자기 자신을 발견합니다. Но в один день он осознал свою грань. 로마서 7장 24절에 자기 그 상태를 이렇게 표현해요. И от Римлянам 7:24 он говорит о своем состоянии так. 오호라, 나는 곤고한 사람이로다. 이 사망의 몸에서 누가 나를 건져내랴. Бедный я человек, кто избавит меня от всего тела смерти? 이게 무슨 얘기예요? 내가 아무리 노력하고 해도 이게 안 되는 문제가 나한테 있구나. 이걸 발견한 거예요. О чем это говорится? О том, что у меня оказывается такая проблема, которую я даже сам не могу разрешить. 가장 어리석은 사람은요, 자기의 한계를 외면하거나 숨기는 사람이에요. Самый безумный человек тот, который скрывает и не хочет отрицать, не признает свою 괜찮아, 난 немощность. 문제 없어. 그게 사실 문제가 없을까요? 문제가 없는 것처럼 믿고 싶은 것뿐이지. Безумный тот, который отрицает свои проблемы, говорит, у меня нету проблем, и он не хочет даже верить в то, что у него есть проблемы. 그런데 만약에 할 수 있다, 하자, 하면 된다라고 하던 사람이 거기에 너무 심취한 나머지 어느 날 한계를 만나면 어떻게 되겠어요? А что будет человек, который будет говорить, что я смогу все сделать, преодолеть, а к нему, когда придет грань, что будет с ним? 여러분, 가끔은요, 우리나라의 명문대 나와가지고 좋은 사회적 지위가 있고 그러던 사람이 어떤 날 문제를 만나면요, 쉽게 자살하는 경우를 여러분 볼 때 어떻게 생각됩니까? И в один день, например, в нашей стране очень много таких властных людей, которые как бы знамениты, уважаемы, а в один день из-за какой-то проблемы заканчивают жизнь самоубийством. 우리 같으면 저걸 가지고 죽는단 말이야. 그런데 그 사람은 이제 한계에 온 거예요. 나는 지금까지 한계를 못 느끼고 열심히 살았는데 이제 딱 문제에 봉착. 그러면요, 대부분 사람들은 거기서 좌절해서 자살해버려요. Мы можем сказать, зачем он умер из-за такой мелочи, а для этого человека, получается, к нему пришла грань, через которую он не смог перейти. 자살한 사람들의 심리 중에 하나가 뭐냐면요, 자기의 능력을 과대평가하고 있었던 사람들. И психология людей, которые заканчивают жизнь самоубийством, они как бы переоценивают самого себя. 만약에 이 회당장이가 자기의 능력을 과대평가했으면요, 아마 이런 사람 있잖아요.
사랑하는 딸하고 내가 같이 죽어야지. 그리고 동반 자살했을지도 몰라요. А что если был бы этот человек, начальник синагоги, бы вместе со своей дочерью бы решился бы умереть? 그는 거기서 그리스도를 찾는 쪽으로 방향을 바꿨습니다. И получается, с этого момента он поставил такое направление взирать на Христа. 이게 은혜인 거예요. И это и есть благодать. 그러니까 한계를 통해서 포기하고 무너지란 말이 아니라 하나님의 은혜를 구하는 쪽으로 방향을 바꿔야 돼요. Не то, что нужно разрушиться на этом месте, а нужно направить свое направление на сторону Бога и получить Божью благодать. 왜 사람들은 자신의 한계가 오고 문제가 오면 그거를 끝까지 노력해서 해결하려고 할까? 사단이 심어놓은 메시지 때문에 그래요. Почему даже к людям, когда приходят грань, они все равно стараются что-то решить, принять в свои руки, потому что есть слова, которые дал сатана вначале. 그게 창세기 3장 5절이잖아요. И это Бытие 3.5. 내 눈이 밝아져서 너는 하나님같이 뭐든지 네가 노력하면 돼. 이 메시지 잡혀버려서 그런 거예요. И человек захвачен теми словами сатаны, что сатана сказал, у тебя откроются глаза, и ты станешь как Бог. 그 말만 들으면 엄청난 유혹이죠. 근데 엄청난 재앙이기도 합니다. И это большое искушение, но с обратной стороны это большое бедствие. 그래서 사단은요, 이렇게 사람들의 마음과 생각을 이 메시지로 사로잡고 있다는 게 문제예요. И проблема в том, что сатана захватывает души людей именно таким образом. 그래서 고린도후서 4장 4절이 이렇게 말하고 있잖아요. И поэтому 2 Коринфянам 4.4 говорится так. 세상 신이 믿지 아니하는 자들의 마음을 혼미하게 하여 그들의 영광의 복음의 광채가 비치지 못하게 한다. Говорится, которых Бог века сего ослепил умы, чтобы для них не воссиял свет благовествования. 나는 하나님의 은혜가 필요한 사람이야. 이런 생각을 하지 못하게 한다는 거예요. И человек не может даже подумать о том, что я нуждаюсь в Божьей благодати. 내가 뭔가 열심히 하면 할 수 있어. 이런 생각을 갖게 한다는 거예요. И сатана делает так, чтобы человек имел такие силы, мысли, если я буду стараться, я смогу 그러니까 все. 사단이 우리를 공격하는 방법이요. 사실은 이 메시지로 공격하는 게 문제입니다. Проблема в том, что сатана атакует нас таким образом, он через свое послание нас атакует. 그래서 우리는 우리 자신이 하나님의 은혜를 구하지 않는 것은 단순히 내 의지가 문제가 아니에요. 배후의 역사하는 흑암이 있음을 발견해야 돼요. Не то, что я не взираю на Бога, не стараюсь, а потому что за всем этим на фоне стоит сатана. 그래서 우리가요, 이것을 알 수 있는 방법은 말씀밖에 없어요. И только есть Божье Слово, через которое мы можем это осознать. 여러분 사람 말을 들어가지고는 못 알아듣습니다. И через слова людей вы не можете понять. 지금 우리나라 유명한 강사들 이야기 대부분 뭐냐면 내가 노력하면 운명 바꿀 수 있어. 다 이런 톤으로 이런 색깔로 메시지를 하고 있어요. И основные фразы знаменитых лекторов в Корее говорят так: если ты будешь стараться, то ты можешь изменить свою судьбу. 그래서 내가 나는 어느 날부터 이 최선을 다해서 열심히 최선을 다했더니 이런 어학도 하고 뭐도 하고 막 이런 얘기를 하면요, 우리는 와 나도 저렇게 살아야지 이런 식의 생각이지. 아 나의 한계가 있음을 인정하고 하나님께 가야 되겠다 이 생각 못합니다. Наоборот, мы будем думать, да, если я буду стараться, я смогу преодолеть все, и не можем задуматься о том, что нужно выявить свою грань. 그래서 여러분이 이 시간 말씀을 통해서 나의 부족을 인정하고 하나님의 은혜를 구한다. 이것은 은혜 중에 은혜인 줄 믿습니다. И я верю, что благодать из благодати, если во время служения вы сможете признать свою немощность. 아마 야이로가 예수님 앞에 나가서 무릎 꿇고 그에게 도움을 청할 때 사람들은 비웃었을 거예요. И, наверное, я, когда подошел к Иисусу и просил у него помощи, наверное, многие люди смеялись над ним. 그러니까 그거는 이제 야이로를 이제 그 세상의 메시지를 가지고 보니까 야이로가 웃어 보이는 거죠. И получается, люди насмехались над Яиром, потому что это было только в глазах мирских людей. 근데 누가 진짜 지혜로운 사람입니까? Но кто на самом деле мудрый человек? 야이로 행동을 비웃는 사람이 지혜로운 걸까요? 아니면 예수 그리스도 앞에 가서 자신의 한계를 인정하고 무릎 꿇고 도움을 청한 사람이 어리석을까요? И мудрый человек тот, который смеялся над Яиром, или Яир мудрый, который выбрал путь правильный? 주님은 오늘 우리에게 이렇게 얘기해요. И Господь сегодня говорит нам так, 36절에서 в 36 стихе. 예수께서 그 하는 말을 곁에서 들으시고 회당장에게 이르시되 두려워하지 말고 믿기만 하라. Говорится, Иисус, услышав сие слова, тотчас говорит начальнику синагоги: не бойся, только веруй. 왜 두려워하지 말고 믿기만 하라고 했을까요? Почему Иисус сказал: не бойся, только веруй? 35절에 보니까 사람들이 뭐라고 하냐면 딸이 죽었다. 어찌하여 선생을 더 괴롭게 하리냐. 이제 할 수 있는 게 없어. 끝났어. 이 말을 했다는 거예요. Потому что в 35 стихе люди говорили, когда он еще говорил сие, приходят от начальника синагоги, говорят: дочь твоя умерла, что же еще утруждаешь учителя? 여러분 우리가 사람 말 들으면요
두려움에 빠져버려요. Когда мы слушаем людские слова, мы наоборот впадаем в страх. 나름 이 사람들이 다 회당장애를 위해서 하는 말이에요. 이제 마음 접으세요. 따님은 죽었어요. 어떻게 할 수 없어요. 예수님 괜히 이분 붙잡고 괴롭히 하지 마. 이분도 지금 곤란할 겁니다. 입장이. 그만하세요. 이렇게 위로해 주는 말이에요. 그러나 이 회당장애의 딸의 죽음에 대한 문제는 해결이 안 된 거예요. И получается, вот эти люди, они не из благих мыслей так говорят, они наоборот утешали этого человека, что твоя дочь уже умерла, не утруждай учителя больше. 분명히 이랬을 거면 그러면 내 딸은 이미 희망이 없단 말인가? 아마 이제 끝났나? 다 끝나? 이게 끝이야? 얼마나 공포감과 이 절망에 이 사람을 확 사로잡았겠어요. И человек, который слушает такие слова, он наоборот впадает в страх. 왜 예수님은 두려워하지 말라고 그랬을까요? Но почему Иисус сказал «не бойся»? 사람 말 듣지 말라는 거예요. Он имел в виду, не нужно слушать людские 사람 말 слова. 들으면 두려움밖에 없습니다. Если слушать только людские слова, нету кроме того, как только впадать в страх. 두려워하지 말고 믿기만 하라 이렇게 얘기해요. Господь сказал, не бойся, а только веруй. 여러분 요한복음 11장 25절 26절에 예수님께서 이렇게 말씀했어요. И от Иоанна 11, 25-26 Иисус сказал так. 예수께서 이르시되 나는 부활이요 생명이니 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고 무릇 살아서 나를 믿는 자는 영원히 죽지 아니하리라. Говорится, Иисус сказал, я есть воскресение жизнь, верующий в меня, если и умрет, оживет. 그러면서 마지막에 이런 말씀이 네가 이것을 믿느냐 이렇게 나왔어요. И в конце он сказал, веришь ли ты этому? 내가 아무리 부활이요 생명이라고 해도 네가 그걸 믿어야 되는 거야 라는 거거든요. Он имел в виду, насколько бы я ни говорил, что я являюсь путем истинной жизни, веришь ли ты в это? 왜 주님이 두려워하지 말라고 했을까요? Почему Господь сказал, не бойся? 그리스도 안에는 영원한 생명이 보장되어 있기 때문인 줄로 믿습니다. Я верю, что внутри Христа есть наивечная жизнь. 그래서 우리가요, 이 죽음이 우리에겐 죽음이 끝이 아닙니다. И на самом деле наша смерть для нас это не конец. 사람들은 죽음이 오면 막 두려워 떨거든요. Многие люди боятся смерти. 저는 저희 아버님을 보면서 제가요, 죽음이 두렵지 않을 수 있구나라는 걸 사실적으로 제가 느꼈어요. И на самом деле я раньше боялся, а что если мой отец умрет? 저희 아버님도 그 젊었을 때는 죽음을 두려웠다는 걸 알 수 있는 게 뭐냐면 보약이란 보약은 어느 날 보면요 서울 가가지고 보약을 계속 사다가 드시는 거예요. И мой отец в молодости, он боялся смерти. Как я об этом узнал? Он всегда следил за своим здоровьем, пил какие-то 그러니까 우리 лекарства. 어머니가 뭐라는 줄 알아? 아이고 저 영감탱이 지는 얼마나 오래 살려고 저러나. 어머니 건 안 좋아. 본인 것만 쩌다가 드시는 거예요. 보약을 계속. Но получается, мой отец не давал моей матери лекарства, а сам только пил, чтобы не умереть. 그 내가 참 웃기는 게 냉장고를 열면요 거기 항시 보약이. 그것도 아버님은 또 그 어디서 그 한약책 그 책을 봤는지 서울 가가지고 그 어디더라 그 한약방 가면 종류별로 다 해가지고 데려가지고 한 박스씩 해가지고 혼자 드시는 거예요. 그 어머니 보는 줄 알아? 아이고 저 한 200년은 살겠어 그랬었거든요. И получается, моя мать, она смеялась над моим отцом, что вот ты пьешь свои вот эти народные лекарства, сколько ты проживешь-то? 근데 어느 날 이제 복음을 이제 제가 장로님이신데도 사실 죽음에 대한 두려움이 늘 있었던 거죠. Но на самом деле, даже если мой отец на тот момент был пресвитером, он боялся смерти. 제가 어느 날 이제 복음을 전하니까 이제 이 복음을 계속 전하니까 알아들은 거예요. 나에게는 영원한 생명이 보장돼 있구나. 이걸 이제 인정하시더라고요. И после того, как я осознал Евангелие, и даже мои родители осознали, что у них гарантировано на вечное Царство Божие. 그날부터 보약을 사들어 안 가셔요. И с того дня он больше перестал покупать вот эти народные 생명은 лекарства. 하나님의 손에 있는데 내가 그렇게 몸부림쳐서 뭔 의미가 있나? 그 이제 보약 사러 안 다니시더라고요. И после этого он осознал, что моя жизнь находится в руках Бога. 그리스도인이 어느 날 이제 연세도 많으시니까 뭐 할 일도 없잖아요. 이제 뭐 굉장히 늦게 연세 늘 때까지 이것저것 막 일하러 다니신 분인데 어느 날 일이 딱 멈춘 거예요. И получается, он уже так как был старый и ничего не мог уже делать. 그때 그 얘기 하시더라고요. И тогда он сказал мне так. 이제는 내가 죽을 때가 된 것 같다 이렇게 하시는 거예요. Он сказал, наверное, теперь настал мой час. 그래서 내가 아버님 돌아가신다고 하는 얘기를 하시면 어떻게 돼요? 내가 이제 아들 입장에서는 그렇잖아요. 그랬더니 무슨 소리? 더 살아서 뭐 하니? 이렇게 하시더라고요. И я сказал, отец, почему вы говорите о своей смерти, так как вы еще даже не умерли? А он говорит, что я уже не боюсь смерти. Он 그러니까 сказал. 뭔가를 계획할 수 있는 나이도 아니고 뭘 하러 다닐 수 있는 나이도 아니고 기억도 가물가물하고 이제는
내가 내가 할 수 있는 건 다 끝났어. 이제 마지막 나에게 남은 거는 천국 가는 것만 남았어. 딱 그러시는 거예요. И мой отец мне говорит так перед смертью, что я всю свою жизнь уже прожил так, что мне уже на этой земле больше нечего делать. 그래서 내가 그랬어요. 두렵지 않으세요? 그랬어요. И я спросил: отец, а вы не боитесь смерти? 뭐라고 하냐면요. 천국이 보장됐는데 왜 죽음이 두렵겠니? И мой отец мне сказал так: у меня гарантировано Царство Божье после моей смерти, зачем мне нужно бояться 그래서 смерти? 내가 Он сказал. 가는 그날 아프지 않고 바로 주님께 갔으면 제일 좋겠다. 이 말씀 다 하시더라고요. И он мне так говорит: было бы хорошо, если в тот день, когда я уже умру от своей старости, не болев, сразу попаду в рай. 근데 그날부터요 이렇게 대화를 하면 항시 그 말씀했어요. 내가 떠날 날이 멀지 않았어. 이 얘기를 늘 하시는 거예요. 그래서 내가 무슨 얘기가 되냐면 진짜 내세를 믿는 분은, 영생을 믿는 분은 죽음이 두렵지 않는 거구나. 그때 알아요. И с того момента он начал говорить то, что вот-вот скоро, наверное, настанет его час смерти. Я тогда осознал, что мой отец уже не боится смерти. 성도들이 죽음이 두렵지 않은 이유는 뭘까요? Причина, почему люди, верующие не боятся смерти? 우리에게 영원한 생명이, 영원한 영생의 삶이 보장되어 있기 때문인 줄로 믿습니다. Я верю, что потому что после нашей смерти у нас гарантирована вечная жизнь в Царстве Божьем, в раю. 이거를 성경에 나와 있는 다니엘의 세 친구를 보면 알 수 있어요. И это мы можем узнать, если посмотрим в Библию, где на тот момент, когда Даниил и его трое друзей. 다니엘서에 보면 다니엘서 3장 17절 18절에 보면 이제 이 세 친구를 국가법으로 죽이려고 그래서 화형식을 취하려고 큰 불가마 속에 이들을 던지려고 하고 있었잖아요. И книга Месописания Даниила 3:17-18 говорится, когда их уже казнили. 그때 뭐라고 얘기합니까? И что он тогда сказал? 목숨을 구걸하면서 살려달라고 하지 않아요. Он не говорил, что спасите нас. 거기 이렇게 표현하고 있어요. Он сказал так: 왕이여, 우리가 섬기는 하나님이 계시기 때문에 우리를 맹렬히 타는 풀무 가운데 던지더라도 능히 그분은 나를 건지시겠고 왕의 손에서 건져내실 것입니다. 그렇지 아니하실지라도 왕이여, 우리는 결코 왕이 원하는 것을 하지 아니하겠나이다. 이렇게 나와요. Он сказал так: Бог наш, которому мы служим, силен спаси нас от печи, раскаленной огнем, и от руки твоей царь избавит. Если же и не будет того, то да будет известно тебе так, что мы богам твоим служить не будем. 그러니까 всё равно. 하나님은 전능자시기 때문에 반드시 살리실 수 있다는 거예요. 그런 하나님의 계획이 오늘 너희들이 죽어야 되는 것이 맞다. 그것이 하나님의 뜻에 맞다 하면 차라리 그럼 그렇게 죽겠다. 이거 왜? 그렇다고 우리의 인생이 끝나는 게 아니기 때문에. И потому что Даниил сказал так: я верю, что всемогущий Бог может спасти нас даже от пламени и огня, но если в его плане, чтобы сегодня мы умерли, то ничего страшного. 이래야 사단이 우리 발 아래 굴복되는 줄로 믿습니다. Я верю, что только так сатана будет перед нашими коленями. 히브리서 보면 사단은요, 이 죽음이란 무기를 가지고 우리를 계속 공격한다고 하는 거예요. И в Месописании евреям говорится, что сатана без конца атакует, давая нам страх о 그 смерти. 사람들이 죽음이라는 것이 타고 오면 뭐 그것 때문에 신앙도 배신하고 믿음도 포기하고 이럴 수도 있거든요. 그래서 사단이 그거 가지고 공격하는 거예요. 그러나 두려워하지 말라는 거예요. Но говорится так: даже если сатана будет нам давать такие страхи, не нужно бояться. 주님은 이미 우리에게 영원한 생명을 약속해 주신 줄로 믿습니다. Я верю, что Господь нам обещал на вечную жизнь. 그래서 이 땅의 삶이 순례자처럼 살다 갈 수 있는 거예요. И поэтому в этой жизни мы должны просто жить как паломники. 그건 막 운명론자에 돼가지고 결국 죽을 거니까 나 대충 산다 이게 아니고 죽음을 두려워하지 않고 오늘 나에게 주어진 사명 최선을 다하다 갈 수 있다라는 겁니다. Говорится, что нам не нужно бояться смерти в этой жизни, а проживать сегодняшним днем и попасть в Царство 하나님이 Божие. 우리에게 주신 최고의 은혜 중의 은혜가 뭘까요? А наилучшая благодать, которую нам Бог дал и всех, какая? 요한복음 3장 16절 우리 한번 읽어보시겠어요? И давайте прочитаем все вместе от Иоанна 요한복음 3장 16절 이렇게 말씀하십니다. 3:16. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 그를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이니라. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий 이게 в Него не 하나님이 погиб, 우리에게 но имел жизнь вечную. 하나님이 이게 우리에게 처음부터 약속한 축복이에요. И это есть самое первое благословение, которое Бог нам дал. 그리스도 안에서 우리에게 영원한 생명이 보장된 줄로 믿습니다. Я верю, что внутри Иисуса Христа у нас есть именно вечная жизнь. 이게 그리스도 예수 안에서 주어진 축복이에요. И это есть благословение, которое дано было нам через Иисуса Христа. 왜 우리가 예수 그리스도를 믿습니까? Почему мы верим в Иисуса Христа? 바로 영원한 생명이 보장되기 때문입니다. Потому что у нас есть гарантия на вечную жизнь. 이 야이로라는
라는 이 회당장이가요, 정말로 그가 의심치 않고 믿었어요. 어떤 일이 났습니까? И Яир, он этим словам не усомневался, а наоборот уверовал. И что произошло? 사람들은 다 비웃었는데요, 예수님께서 41절에 보니까 그 아이의 손을 잡고 이르시되 달리다쿰 하니 번역하면 내가 내게 말하노니 소녀야 일어나라 하시니라. И так как этот человек по имени Ияр верил в это, Иисус, взяв руку девицу за руку, говорит ей: «Талифа куми», что значит «девица, тебе говорю, встань». 절대 불가능한 사건이 절대 가능으로 바뀐 것입니다. Получается, абсолютно невозможная ситуация поменялась на абсолютно возможная. 오늘 우리가 이 믿음을 회복해야 할 줄을 믿습니다. Я верю, что сегодня мы должны восстановить такую же веру. 그래서 주님이 이렇게 말해요. И Господь говорит так: 믿기만 하라. только веруй. 아멘. Аминь. 주님 우리에게 말하는 거예요. 너희는 다른 게 할 게 없어. 믿기만 하라. Иисус сказал: не нужно ничего делать, а только веруй. 요한복음 5장 24절에 예수님이 이렇게 말씀하셨습니다. И от Иоанна 5:24 Иисус сказал так: 나 보내신 이를 믿는 자는 영생을 얻었고 심판에 이르지 아니하나니 사망에서 생명으로 옮겼느니라. «Истинно, истинно говорю вам, слушающий слово мое, верующий, пославший меня, имеет жизнь вечную, и на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь». 정말 이게 믿어지면 지금부터 세 가지가 발견될 겁니다. И если вы начинаете верить в это, то вы начинаете выявлять сейчас три аспекта. 첫째는 뭐냐면요, Первое. 예배가 너무나 중요하다는 걸 알게 된 거예요. Вы начинаете осознавать, что богослужение, оно очень важное. 하나님의 영원한 생명을 주는 이 말씀이 선포되는 이 예배가 너무나 귀하구나 알게 될 것입니다. Вы начинаете, что ценное то богослужение, через которое вы можете услышать Божье Слово. 두 번째는요, 이 말씀이 선포되는 교회가 얼마나 소중한 것인지 교회의 중요성을 알게 될 И 것입니다. во-вторых, вы начинаете осознавать о важности церкви, через которую мы можем, приходя сюда, слушать Слово Божье. 그리고 세 번째는요, 이 복음이 증거되는 전도와 선교가 얼마나 소중한지도 알게 될 И 것입니다. третье, вы начинаете осознавать, насколько же важно миссионерство и проповедование. 다른 게 중요한 게 아니에요. Другое ничего не важно. 하나님의 말씀을 듣는 이 응답의 자리가 최고의 축복인 줄 믿습니다. Я верю, что наилучшее благословение, когда вы находитесь на месте ответа, где есть Божье 다른 게 Слово. 가치 있는 게 아니에요. 이 말씀이 선포되는 교회가 소중한 거예요. Ценное то место, церковь, где Божье Слово дается. 그리고 이 복음을 전하여 이 생명의 비밀을 모르는 이들에게 전할 전도와 선교의 삶이 가장 가치 있는 삶인 줄 믿습니다. И та же ценная и важная жизнь, та жизнь, где есть проповедование и миссионерство. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 우리에게 믿음의 놀라운 비밀, 복음의 능력을 다시 한번 알게 하시니 Мы 감사합니다. благодарим Тебя, что через весь богослужение мы смогли осознать благословение Евангелия. 오직 예수 그리스도 안에서 그 누구도 할 수 없는 절대 불가능을 절대 가능으로 역사하시는 하나님의 능력을 발견하게 하여 주심을 Мы 감사합니다. благодарим Тебя, что мы смогли сегодня хватиться за совет и выявить Божью силу. 우리에게 영원한 생명을 약속하신 주님을 찬양하게 하옵소서. И, Господь, дай нам только прославлять Господа, который дал нам вечную жизнь. 예수 그리스도의 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.